Ya. Entonces, este es el riñón derecho, que está más arriba, más craneal, pero también está más dorsal que el izquierdo. Y el izquierdo está más caudal, esa es la glándula adrenal, esa gorda es la vena cava caudal, esta gorda de aquí es la arteria aorta abdominal, este es el uréter derecho, uréter izquierdo, que se comunica con la ya, y se juntan los dos vejiga. en la vejiga. Y acá esta es la arteria renal izquierda, vena renal izquierda. Y el riñón derecho se comunica con... Espérate. Esta es la vena renal derecha y la arteria renal izquierda. Y la relación que tiene con el hígado es que el hígado tiene una fosa que es la fosa renal, que es donde calza el riñón ahí, el riñón derecho. Y... ¿qué más? ¿Nervio? No, de acá no me trae. Ya, eso. Ya, y ahora hay que ver la...